Chingnaningai oiba mawngda ngarang Leikhidrabi chanambam ningol khaidem ongbi Chaoba Achumba Wayel Puthok-tuna mara leibasing matik chaba chairak pigadabani haiba demand tauraduna iram sifai leirak asangba community hall da miyamna wakat mifam chathakre wakat mifam aduda saruk yakhibi maikai adongi ima amana phongdorakpada Chaoba misi asida Leikhidrabi mapuroiba yauna imung manung chenaramgadra haibagi thajaba lei maram aduna police na lokhatkraba Chaoba mapuroiba amadi manembok anigi mathakta ningthina inquiry chathaduna misi asigi Achumba langlalangjil puthoknaba mari leinaba singna hotnabiyu fibam asida Achumba Wayel puthok-tuna namsinduna thamkrabadi mama oibi kaya machaningol pokpagi akiba fauruktuna yumkai panbada nungnangba amadi wakhal leitafam khangdaba haibadu oiragani haina mahakna phongdokhi nakal amaromda Chaoba misiga mari leinana Achumba Wayel fangnabaki-damak ngarang numidang athengmada JAC ama semkhre misi asigi Achumba langlalangjil puthok-tuna mara leibasing matik chaba chairak pidriba fawba Chaoba thawai yaudraba hakchang lodaba haiba wafam yauna tongan makhalgi khongjang kaya changsilakani haina JAC asigi convener na phongdorakli panba yabadi wangoi khaidem leikaidagi khaidem boinaugi loinabi khaidem ongbi Chaoba si haukiba tang 16 numidang pung 9 rom tarakpa aduwaida yumdagi thokibadagi thiba khangdana leirakhibani mahakpu thibagi thabak chatharingai talakta ngarang nungthil pung amarom taba aduwaida khaidem leikai amadi thiamga tainabada leiba lai pakhangbagi laibung manakta leiba umang amagi haibong pambi makhongda thawai yaudraba hakchang oina phangba ngamkhibani Siriba isasigi maramda police station phajandona thamliba Manipur amasung mai nupagi makoina hapanatra chu makoida matik chaba action lokhopidona makoidagi praman chaba puthokpiyo haina ngasi rengakta chu haijari aduga asigumba isasing mayum palaga mathong marong khangdana mapurogi mayumda hatpa haibasi ngasi khunasida lai isai su singje kramana mayum panba ngamdoino haibagi wafamsida leiri mama singji wakat thamni khoni ngasi thamjari basi mama obi singi pienda pa kholau singje toina lahon bigenu haiba wafamsi सरकारकी सहायता अमदी अलिनबा आयाम सुसिन तानजरगा सिलसिगी असिबसिगी लंगलांग असुंब पुथोक-O कोइ लेप लेतना खुंजंग असि संजनजगी हादना जेसी साइटिगी लेपजरी सिलसि लेतबगी मागी असुंब लंगलांग जि खंजबावा असिबा सांग असि कोइ लोबजगिर जेसी साइटि